jeszcze jakieś wyjątkowe waluty? Na świecie jest 180 walut, więc na pewno takie istnieją. Euro to jedna z nich? Przecież dziadek mówił, żeby subskrybować kanał DNA Rynków. Wtedy wiedzielibyście wszystko. Euro to istny ewenement walutowy. Jest jedną z najmłodszych walut, bo istnieje zaledwie 2 dekady. Jednocześnie jest też jedną z najważniejszych na świecie. Chodźcie, zobaczymy jej historię. Po wyniszczających wojnach światowych europejscy przywódcy uświadomili sobie, że aby w Europie zapanował pokój, musi się ona zintegrować. Dlatego w 1951 roku Francja, Luksemburg, Belgia, Holandia, Włochy i RFN założyli Europejską Wspólnotę Węgla i Stali. Tworzyła ona i regulowała wspólny rynek węgla i stali. Wspierało to rozwój gospodarczy, zwiększało zatrudnienie i podnosiło standardy życia wśród państw członkowskich. Korzyści płynące z przedsięwzięcia uzmysłowiły państwom założycielskim benefity z dalszej współpracy. Kolejnym krokiem ku integracji było podpisanie traktatów rzymskich, ustanawiających Europejską Wspólnotę Gospodarczą. Wraz z ich wejściem w życie powstał wspólny rynek, a jego filarem była swoboda przepływu osób, usług, towarów i kapitału. Dodatkowo zastąpiono poszczególne opłaty celne dla zewnętrznych państw jedną wspólną taryfą. Pojawiły się też wtedy plany, według których kolejnym krokiem powinno być ustanowienie wspólnej waluty. To właśnie wtedy powstało euro? Jeszcze nie. Najpierw narodził się pomysł. Premier Luksemburga, Pierre Werner, zaprezentował w 1970 roku plan zakładający wprowadzenie wspólnej waluty dla krajów EWG. Nie został on jednak zrealizowany ze względu na upadek systemu z Bretton Woods, o którym powinniście pamiętać z historii amerykańskiego dolara. Odłożyło to o kolejną dekadę ideę utworzenia europejskiego pieniądza. Priorytetem natomiast stała się wówczas stabilizacja istniejących walut. Aby ją osiągnąć, stworzono mechanizm kursów walutowych, który miał na celu zawęzić pasma wahań pomiędzy walutami krajów członkowskich, a także, i to najważniejsze, wprowadzono pierwszą wspólną walutę EKU. Nie była ona jednak pieniądzem funkcjonującym w obiegu, lecz jednostką rozliczeniową reprezentującą koszyk walut krajów EWG. Stanowiło to podstawę do ustanowienia europejskiego systemu walutowego, opartego o stałe kursy walutowe. Przełomem w dążeniu do utworzenia ściślejszej Unii był zaprezentowany w 1989 roku raport Jacques'a Delors'a z trójstopniowym planem pogłębienia integracji. Pierwszym etapem było zniesienie ograniczeń ruchu kapitału, drugim wzmocnienie koordynacji polityki pieniężnej krajów członkowskich, a ostatnim powstanie wspólnej waluty. Doprowadziło to do podpisania w 1992 roku Traktatu o Unii Europejskiej i powstania euro. Dziadku, a symbol? Oficjalną inspiracją dla symbolu była grecka litera epsilon, stanowiąca odniesienie do kolebki europejskiej cywilizacji. Jednocześnie jest to również pierwsza litera słowa Europa, natomiast 2 równoległe przecięcia mają oznaczać stabilność waluty. Na szczególną uwagę zasługuje również wygląd europejskiego pieniądza. Monety posiadają wspólny wzór awersu, który przedstawia nominał na tle mapy Europy. Natomiast na rewersach dopuszczane jest umieszczanie symboli narodowych państw, w którym dana moneta została wybita. Odmiennie jest z eurobanknotami. Te posiadają w każdym kraju taki sam wzór. Nie przedstawiają jednak wybitnych postaci, lecz przykłady bram, okien czy mostów charakterystycznych dla różnych okresów w historii europejskiej sztuki. W 1998 roku powstał Europejski Bank Centralny,
któremu powierzono przygotowanie i przeprowadzenie procedury wprowadzenia wspólnej waluty do obiegu, na początku w formie bezgotówkowej. W pierwszym okresie dalej funkcjonowały również waluty krajowe. Euro w formie gotówki wprowadzono do wspólnoty dopiero w 2002 roku. Nie we wszystkich krajach wspólnoty wprowadzono euro. To prawda, nie została ona przyjęta w Danii, Wielkiej Brytanii i Szwecji, które były przeciwne zastąpieniu swoich walut narodowych. Dziś euro jest ponadnarodową walutą, będącą oficjalnym środkiem płatniczym w większości państw Europy. Swoją pozycję zawdzięcza koszykowi europejskich walut narodowych, z których została stworzona. Marka niemiecka, frank francuski, lir włoski czy gulden holenderski, będące w światowych rezerwach walutowych, zostały od razu skonwertowane właśnie na euro. Obecnie do strefy euro należy 19 spośród 28 krajów wspólnoty. Bez stosownych uregulowań euro używają również Kosowo i Czarnogóra. Pieniądz europejskiej wspólnoty uznawany jest za twardą walutę i ma ogromne znaczenie międzynarodowe, stając się drugą, zaraz po amerykańskim dolarze, najważniejszą walutą świata. Krótko mówiąc, euro to najmłodsza waluta świata, która w krótkim czasie doszła do międzynarodowej potęgi. Wy też możecie podzielić jej losy, jeśli tylko będziecie oglądać DNA rynków. Dobrze, dziadku. Chodźcie, pójdziemy się wykąpać. Po co? Pieniądz nie śmierdzi. I ty też pamiętaj subskrybować kanał DNA Rynków, bo inaczej cię dziadek wrzuci do świnki.